IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Philippines, good afternoon. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations and IMT News. It's an honor nga mangin kaupod naton sa sining mga tinion live via Zoom ang top-notcher isang pinaka-recent nga licensure examination for architects. Isa kay Ilongga. Lawig istoryahanay namon si Marian K. Ofianga. Marian, maayong hapon. Mayong hapon, Sir Rod, and sagapamati sa Iloilo Metropolitan Times. Thank you so much for this opportunity that you have given us. First and foremost, congratulations. Gin-ano mong exam? Paano mo natap ang nasambit kay examinations? I did my best lang, sir, but I never aimed for the top gid. You did your best. You never aimed for the top. Siguro for the benefits ng aton yung mga viewers, kilalakon ta na si Marian. Marian is from and din ikaw nag-eskwela elementary, din ikaw nag-high school, and sa kolehiyo nga aamo na nga eskwelahan ng imong ginpili, and of all professions, you know, you're a woman. Why architecture? Please go ahead. Okay, first of all, good afternoon. I'm Marian K. Ofianga. I reside here in La Paz District, Iloilo City. Nag-elementary ko sa Alpha Crest Academy, then nag-high school ako sa Iloilo National High School, and nag-college ako sa Iloilo Science and Technology University. First, na-discover ko ang architecture when I was in high school. Kay nag-conduct kami ng self-evaluation kung ano ang gusto namon nga course. And then I realized, may nabasahan lang ko somewhere sa book about the architecture. And according naman sa self-evaluation ko, I excel most sa science and art. And by definition, architecture is the science and art of designing and constructing buildings. So, there nakaisip and nakaano sa akon nga do para gid man sa akon ng architecture nga course. So, I pursued architecture in ISAT-U. That time, I heard nga nami ang quality of education and mga teachers dito sa ISAT-U. So, wala gid man ko nagsala. I spent 5 years there. Kay 5-year course man ng architecture, and grabe gid man ang teachers dito. Very competitive, pero grabe sila mag-encourage ng mga students dito. And I'm very grateful sa ila, and I'm also honored nga mag-bring glory and pride sa ISAT-U. And that's all. Is this the first time nga ang ISAT-U nag-top sa architecture licensure examination? Yes, sir. According man sa ila, ang last nga top notcher sa architecture is top 10 sang year 2018. Oh, top 10 lang siya. Of course, hindi na nayalang, no? Galing kay, ang premium abisang nagpangibabaw as the best of all, among the rest, is something, no? Anyway, so, sa subong, diin ikaw nag-obra or may ara ikaw mga partners or you're planning to pursue your career as an individual office? Nag-resign ako sa work ko dati sang January para maka-focus sa review. But I worked sa ARSD construction firm there. Damagid ko na learn about the construction and sa construction industry man. And subong, gina-contemplate ko pa kung what's my next step. Kay subong ginaamat-amat ko pa absorb ang fit. Trend subong. Oo. Pero I'm planning nga magkuha sang Master Plumber Licensure Examination kay amo man ang ginobras ng classmates ko, and recommended man siya para sa amon nga mga architects. And I'm also planning magkuha sang master's degree. Naplano pa lang, sir,
pero getting there naman. Okay. And So you're saying gaplano pa lang. Why? When you say you are into architecture and you are of course the number one, no? So we're talking of the whole country. Ikaw subong ang ara sa pinakababaw. Please enlighten me. Why gusto mo magkuha sang master plumber? I think dako man nga advantage para sa amon, especially ang mag-sign sang plano para hapos naman sa client di na siya mangita sang Correct. nga plumber. And para do isahan na lang ang pag-sign at least Package. siya and convenient man sa akon. Okay. Now, of course, when you say architecture, initially may ginaistoryahan kita. Of course, I will not ask along that line. But of course, ang kada architect may ara nga may agi. May genre. I don't know if I mentioned that the word correctly or amugin man na siya ang terminolohiya sa architecture. Ano ang imong specialization? Are you into a thing of the past? Are you into the modern? Are you into native? Are you into fusion? I think more on sa fusion, pero conservative sa nature. Okay? Ako nga tao, very conservative, good, and empathetic sa kakatabo sa surroundings. Very concerned man ko sa mga waste na gina-produce, especially sa construction. So, I guess, as much as possible, maggamit sa building materials na hindi gid maka-hurt sa environment. Aha. And to make the use out of it good. So, Okay. ang gusto ko nga concept. Batian mo to ayan, doon sakto gud ang kuhaon kong architect, no? Anyway, hipsan talang tayo nga duwa, may gin-message lang ko dahil sa messenger, kay hambal ni Eli, ang nanay mo kunong gina-contact yan, siling ko inano ni mo Eli, nga, tag mo ko sa nanay. But anyway, now, since you are into that, kamusta naman subong ang trend diri sa aton, especially sa Iloilo, no? Are people into that thing? Ang spontaneity sang architectural design sa bahin sang natural environment, natural surroundings, ara na balagara subong ang mga kliyente sa Iloilo or wala? What do you mean, sir? Ang mga clients nga Yes. nga concept? Yeah. I think pili pa lang nga client, sir. Ang iba na biga do mas gamatter sa ila ang style, Aha. design. Pero ang process behind it do wala pagawa. Do laka lang pa ko, sir, ang naka-encounter sa clients na muna. Aha. Nga ang tubo nga pwede direktahon, tikuon pagid. Ang tikuon pagid kay para nga madiretso to ang tubi sa iyang garden. Kaya hindi na saya para ma-conserve yung tanan-tanan. So daw hindi pagid amo sina ang trend diri sa Iloilo, no, architecture wise. Yes, sir. But of course, that is a very promising area because kung imo lang tawon, we are now into conservation. So hindi na daw nadula na gamat-amat nadula ang padako-dako nga structure. It's more on usability na sang kada space sa architect. Yes, sir. Dapat focus kita subong sa sustainable. Sustainability. Dapat sustainable architecture ang design sang aton mga ginapatindog nga structures. All right. Along this note, balikan kong examination. Ano ang pinaka matiga nga parte sang exam na architect? For me, sir, ang pinaka nabudlayan ko is ang history and professional practice. Kay bago ang examiner namon, we are boa members, si Ma'am Tandok. Kay wala gid kami na-expect sa mga questions nga halin gid siya. So dito damo sa mga shock sa mga questions niya. Aha. Pero thankfully na nalampasan namon ang questions niya.
nalampasan. Anyway, your message gusto ipalabot sa ibang pang mga aspiring architects and professionals. Yes. Gusto ko lang i-impart sa mga future generation nga makuha man sang board exam. Always believe in yourself. Maskin simple lang siyang saying, pero dako ni siya nga impact sa life mo. Give yourself some love and assurance every day. Kaya wala na makapag-boost ng confidence mo, especially during review. And subong isolated pa kita, hindi pa kita makapagusto get together sa iban. So I think makabulig ni ang tapat self-confidence i-boost nyo man. And of course, mag-self-evaluate pa mo kung ano ang capabilities nyo, and then kung mabalaan nyo na ang inyong capabilities and ang limits nyo, dila na mo mag-make sa inyong strategy kung paano nyo i-counter ang mga buday nga questions. And lastly, permi ko na ginahambal sa interview, pero habalon ko lang liwat, just do your best and God will do the rest. Wala na kasimple pero very important ina siya. Important kayo. Especially if you are a believer, no? Marian, Architect Marian, congratulations. We are very proud of you. Thank you, Sir Rod. Ang ato niya pagkikangot sa top-notcher. When you say top-notcher, amo siya ang nangibabaw. Number 1 gid sa ginpatigayon nga licensure examination for architects, si Architect Marian K. Ofianga. No? So, just do your part. No? Just do your best and God will do the rest. Congratulations, Architect Marian. My name is Rod Texon, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations.